Karbi ang long dong kamukam long sapia rukido karbi hem tunalong pini long rikuhini sar habi amay atong ten perangki amay kami. Bang sa perangki amay ahut long rikuhini sar habi amay pimen sinturon ten perangki ang lu lamte kaning di ponte non nangeleji suhini ra inkoratrok si sen sasukot. Ilitum suarki sapijo Aradatum anti hong hari pusi ni manong citong dun nanji pusi mai pu men sinteron kachani ruelampi tipiklan ko tok anu rata pan pachini ya pansi pilitum mai ini polo so me along pensi ilitum rata pan chuni lo ilitum kape adhorong gitu domang belek lo sika hong hari pu joki di doa to mage pamodeng itu ya pansi ilitum mai pen chuni polo kasi kengsi dili to malong mei kudo ati ini karbi atum ti hakko ti puakai mate tu reng bong hong de chu akar hu tenta karbi ka pichu akarbi atum anti hong hari puti puti nasi nonan kini di sini ka slok asen sa ka hu sitami ini tum karbi rat Suarki chu pichu arat atum anti hong hari pule chitong hun lo nang pusi bang so thirang kia mai long pen long ri prihini mate karbi ang long atok anu kido Suarki chu pichu arat atum mapan pachini rialam ke chituklan ko ilitum aning do ituma rokom do ituma bisar do ituma kidar do ilitum roma sardo rupa sardo lapen mutiar basapo habe lapen ke ha pinpo anda itum ricu anda ilitum do nasi himasar longriasar laputa ilitum along do lasi ha hakopen wangbon itum ke kroy mate kamani kamacam ke ilitum ke hong hari adhrom menno nasi ilitum manghudu nangne ilitum kar biya khai kar kli kape jo tuman ke bang manene pinening je pusita ilitum ka manghudu jita nangne manghudum si ki jok lo ilitum ha aku penateng si ilitum maron mate itum adhrom ke hong hari nasi manene dak hong hari long pen ke kat atum ani ke dok dia atum abang ke bang mithang ading ke hang lo sita ilung kli tapi jo atum ana bangke hong hari pusi citok donang ko pusi nili tum hindenta nang chuning ringlo pili tum karpia khai mate karpia ngrom arat atok angno do atum anta kapek to bundesi hong hari adorong pusi tok donang ko pusi nili tum hindenta otot chuning ringlo patok Hirangking amaya hut nang kachitong dun mai pu men sinteron kongchun bang hemari England Rapchun bang huniram niti atu chitong dun si Miss Pen Pirangkia Mai Pachun Pon. Board Hoisto Pen Priyanka Balmiki KTV News.